Hello everyone, today's video topic is love phrases in Italian. First sentence is very common and easy. It's ti amo, ti amo. It's mean I love you, ti amo. When you say someone I love you, then you want to know he loves you or not. जब आप ये पूछना चाहते हैं किसी से कि वो आपसे मोहब्बत करता है या नहीं, तो आप क्या कहेंगे? मी आमी. डू यू लव मी? मी आमी. मी आमी. Another way to express your love, this sentence is sono innamorata. Innamorato. It's mean I am in love. Sono innamorata. Innamorato. Next sentence is I miss you. In Italian, mi manchi. Mi manchi. Mi manchi. I adore you. आप काबिल सताइश हैं. In Italian, ti adoro. Ti adoro. Ti adoro. Next love sentence is I need you. मुझे आपकी ज़रूरत है. In Italian, ho bisogno di te. Ho bisogno di te. If you ask someone, you are the love of my life in Italian sentence is sei l'amore della mia vita. Sei l'amore della mia vita. Sei l'amore della mia vita. And last sentence is very short and easy to say. In English, my love, and in Italian, mi amore, mi amore, mi amore.